Канал Алимы Шамильского района представляет. Цо къиса бицине бокьун буго. МагӀиз асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цинги гьав сахӀабияв вукӀана жив зинаялде ккарав чи. Гьав чиясул къиса, тӀубараб къиса нилъеца церехунисел дарсазда бицун букӀана. Гьалда цӀарги букӀана «Зинаялде ккарав асхӀабасул къиса» абун, гъолъул нилъер ютубалда каналалда бугезеги буго. Гьанже гьев сахӀабияв вачӀуна Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу. Гъос абула: «Я Абу Бакр, цинги пуланав чияс зина гьабунин», – абун. Гъосул мурад букӀуна живгоха. Абу Бакр асхӀабас гъосда абула, радияллагьу гӀангьу: «هل ذكرت هذا لأحد غيري؟» Дуца гьеб зина гьаби дун гурев батӀияв чиясда бицанищин абун. Гьас абула бицинчӀин. Абу Бакр асхӀабас гъосда абула: «فتب إلى الله واستتر بستر الله», тавбуги гьабе Аллагьасе, Аллагьасул бахчиялъ бахчизеги тӀалаб гьабе. Бахчун хутӀун буго дуре, бахчун те, тавбу гьабе Аллагьасде абун. «فإن الله يقبل التوبة عن عباده», ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир лагъзадерил тавбу къабул гьабулин абун. Гьанже Абу Бакр асхӀабас бицараб жо, радияллагьу гӀангьу, гъолъ цо тӀуван разилъичӀо гьав. РакӀ хӀалхьичӀо асул. Ана гъов ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, бицана гъубго жо ГӀумарида. Гъубго къагӀидаялъ Абу Бакр асхӀабас бицарабго жо ГӀумар асхӀабасги бицана асда. Дур мунагь Аллагьас бахчун тун буго, тавбу гьабе. Гьебмехалъги асул ракӀ хӀалхьичӀо. Ну, кин бугониги гьабураб мунагь кӀудияб мунагь бугелъулха зина. РакӀ хӀалхьичӀо асул, гьав ана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасда абуна гьас гъубго жо, пуланав чияс зина гьабун бугин абун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асдаса дуехун вуссана. Цо рагӀичӀеб хвел гьабуна гъос. Жеги абуна гъос, зина гьабунин абун, дица зина гьабунин. Жеги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дуехун вуссана. БихьичӀеб, бичӀчӀичӀеб хвел гьабуна гъос. Чанго нухалъ гъос гъоб такрар гьабидал, цинги аскӀор ругелщинал чагӀаздаги гъоб гъосул калам рагӀидал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосул агьлуялъухъе, гъосул рукъалъул чагӀазухъе цо чиги витӀун, «أيشتكي به», гьав МагӀизица гӀарз бахъулеб букӀанищила, асдаса агьлуялъ гӀарз бахъулеб бугищила гьав чи унтун вугин, гӀантлъун вугин абун. Гъосе жаваб бачӀуна, гьечӀин, гьесие щибниги расги къварилъи гьечӀин, сахав чи вугин абун бачӀуна жаваб. Гьанже гъов гъодин щай аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀехараб? Щайгурелъул, чанго нухалъ гъос гъоб жинца зина гьабун абун абураб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀичӀеб, цинги бичӀчӀичӀеб хвел гьабун гъосаса вуссана. Гъодинги гъосда бичӀчӀичӀеб мехалъ, гъос гъосул чагӀазухъе, агьлуялъухъе витӀана чи, гьав чи гӀантлъун вугищ, гьав чи унтун вугищ абун цӀехезе, гъозги гьечӀин, сахав чи вугин абун жаваб бачӀараб мехалъ, гьанже гъос цӀехолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «أبكر أم ثيب؟» Мун чӀужу ячаравищ, ячинчӀевищилан абун. Гьас абулеб буго чӀужу ячарав вугин. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амруги гьабун, асда речӀчӀулел руго чӀинхал, чӀинхаз чӀвазегӀан, чӀинхаз хвезегӀан. Гьанже хадуб аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щолеб буго хабар, гьав МагӀиз асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив жиндихъе аварагасухъе витӀарав чи Гьузал ал-Асламию абулев сахӀабияв вукӀана. Гъос витӀарав вукӀин гъов МагӀиз асухъе, гьеб мехалъ гъов Гьузалги ахӀун, аварагас гъосда абулеб буго: «يا هذيل، لو سترته بثوبك كان خيرا لك مما صنعت به». Я Гьузал, дуца гьасул мунагь бахчун тун букӀараб анани, дихъе гьаниве витӀичӀого, гьес Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб тавбу гьабизе букӀине гьеб лъикӀ букӀанаха дуе абун абулеб буго Гьузалида. Гъодин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъана, ккана мунагь, гъолъул къватӀиб бицунге. Ккана гӀайиб, къватӀиб бицунге, загьир гьабуге халкъалде. Аллагьасул гурхӀел-рахӀму цӀакъ гӀатӀида буго, тӀаса лъугьунеб буго, мунагь те дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб. Гъодин малъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам.